Ora, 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 viva pessoas, modi nho sta? Nada ka buli? Nho sta dretu? Ah, mosinhu na kaza sta tudu bon? Bon, nhos ba ta poi gostu, konpartilha, dexa like, tanbe komenta, inskreve si no bai ka inscrito, bu sta na novidadi kriolu. Miséria spiritual, tema di Gada Lomba djuntu ku Zeca Nha Reinalda dja sa ta sirkula na street. I N fala sobri es tema nes kanal, bu pode odja na card. Mas agora txeka un txerinhu des tema. Anu korentena, korentezas, xikotis, dultura i tristezas, reis i rainhas transformadus na skravus i konkubinas. Pa bo ki é fan di Li Gémia N tene txerinhu di si novu tema ki dja sa ta sirkula na YouTube. Múzika txoma Dexa-m Bai. Txeka. Jane Brito i Patrick Brito, es talentus di Di Fora Music, rapaz ki ten stadu ta faze bons produsons i es ten prezentiadu ses fans ku boas múzikas. Novu tema dja sa ta sirkula i ta konta ku un partisipason ispisial, Teresa Fernandes, es mudjer rostu di batuku. Jane i Patrick Brito invadi mundu di Teresa i es traze-nu es tema ki es ten komu nomi Di Fora pa Mundu ki dja sa ta sirkula na YouTube. Artista SOS dja anunsia novu tema ki ta ben ku partisipason di PCC. Es 2 jovens talentu dja nkontra na un tema ki ta sai es anu 2021. Bo ki é fan sertamenti bu sta kuriozu pa bu konxe es trabadju, sabendu ki es é 2 talentus ki ten feitu grandis produsons y ki na 2020 es fase txeu barudju ku ses múzika. Y brevimenti nu ta ben ten un múzika ku es 2 na mesmu instrumental. Nton fika ta guarda. Sporting Clube Portugal sa ta komemora Taça da Liga ki es vense. Es sta di parabens. I es faze es komemorason na son di funaná di Zé Spanhol. Nhos txeka es momentu. I distaki ta bai pa kabuverdianu ki ta faze parti des ekipa ki é Giovanni Cabral. Nhos sta tudu di parabens. Bom pessoal, novidadi kriolu ta fika pa li. N ta spera na kumentáriu pa nhos dexa nhos opinion i pa nhos fla kuzê ki nhos ta atxa di kes novidadi ki N traze li. I kuzê ki nhos ta spera di u ki sta pa ben? N ta spera nhos komentáriu i one love.